I have opened a case of crimen injuria and defeating the ends of justice against Mr. Ndwendwela. Usosibajikelelwe ANC ufikile Mbalula umangalele usomashishini umthunzi Ndwendwela ngokumonyelisa emva kokubola kaMndwendwela emtshole kunye nabaphathiswa abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. He has to illustrate that it is in the interests of justice that the Constitutional Court hears his appeal. Owayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma ufake isipheno kwinkundla yomgaqo-seko kwilinge lokugqibela lokufuna ukutshutshisa bucala umtshutshisi u-Advocate Billy Downer nentatheli uKaren Moore. Inkosi Mazole, isicaka sithambile sithi ngatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT basikawuleswa rhuqa. Usosibajikelelwe ANC umnumzana Fikile Mbalula umangalele usomashishini umthunzi Ndwendwela ngokumonyelisa emva kokubola kaMndwendwela etyhole umnumzana Mbalula kunye nabaphathiswa abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Umnumzana Ndwendwela utyhole umnumzana Mbalula, umphathiswa wezimali umnumzana Inogodongwana, wezabasebenzi umnumzana Thula Sinxesi nowemfundo ephakamileyo uGqr Blake Nzimande ngokuba bafune ukufunjathiswa ngemali engama500 ezigidi zerandi kwingxowa yabangasebenziyo i-UIF. Unobhala jikelele we-ANC uvulelele icala esiteshini samaphoyisa eSandton namhlanje. uMndwendwela wathi uMbalula kanye nongqongqoshe abathathu wezemfundo ephakeme uBlake Nzimande, wezemsebenzi uThula Sinxesi kanye nongqongqoshe wezezimali uInogodongwana bafuna u500 million wamarandi njengentshontsho. I've got nothing to do with Ndwendwela. I know him from far. I've got no business dealing with him. Neither his people or whoever that he claims would have said these things and all of that. I know nothing. I've opened a case, and then I am also challenging him in terms of the law. If it's not, we will meet in court, and that's what I'm determined to do. Ungqongqoshe wezezimali uInogodongwana abameli bakhe bathumele uMndwendwela incwadi egunyaza ukuthi ahoxise amagama akhe einsukwini eziyisikhombisa ezizayo. Mayehluleka bazomfaka enkantolo. uMbalula uthi uMndwendwela uyazikhulumela nje ubufakazi akanabo. Names have been thrown and there is no cause of action against those people, but spurious allegations are then made against individuals, including the Secretary General of the ANC. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo phecelezi abaholi abayisikhombisa ngomsombuluko bazobiza ungqongqoshe wezemsebenzi uThula Sinxesi ukuze azochaza ngaleli ithenda. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eSandton. Owayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma ufake isipheno kwinkundla yomgaqo-seko kwilinge lokugqibela lokufuna ukutshutshisa bucala umtshutshisi u-Advocate Billy Downer nentatheli uKaren Moore. Ukunakubeni zaphansi inzame zangaphambili zokuguqula isigwebo senkundla ephakamileyo esafumanisa ukuba utshutshiso lwabucala alikho mthethweni yeye kukuyisebenzisa gwenxa lenkqubo. Umnumzana Zuma ufuna ukutshutshisa bucala esisibini esityhola ngokuthobelezisa ingxelo kagqirha ngobume bakhe bempilo. Obesakuba ngumongameli umnumzana Zuma ubhenele kweyona nkundla ephakamileyo ukucela umngeni isigqibo senkundla ezibheno eyangqinelana nenkundla ephakamileyo yaKwaZulu-Natal eyakhawa isicelo sakhe sotshutshiso lwabucala luka-Advocate Downer noKaren Moore. If Mr. Zuma's private prosecution is indeed an abuse of the process of the High Court, then it follows that allowing it to be enforced pending an appeal will prolong and perpetuate that approach. If it never said what is being said here now, that it's a fact that if they stand in the dock they're going to be abused. Ukuze abe uyaphumelela kwelityeli kuza kufuneka phakathi kwezinto acacise kuba kusemdleni wezobulungisa kuba lenkundla iphulaphula isibheno sakhe. He has to illustrate that it is in the interests of justice that the Constitutional Court hears his appeal. And secondly, he has to illustrate that there were no exceptional circumstances which would have warranted that the KZN High Court pauses his private prosecution while he actually prosecutes his appeals to finality. Umhlalutyi wezobulungisa olweke ngelithi akaliboni linokuphumelela elilinge likamnumzana Zuma. The suspension of the private prosecutions was
directed specifically at preventing what has become a very clear abuse of the court process by Mr. Zuma. Kusenjalo lo mpawu otshutshiso lwabucala usephambi kwenkundla ephakamileyo yasemgungundlovu uhlehliselwe umhla wethoba ku-April ka-2024 apho kunganyanzelekanga u-Advocate Downer noMon Bazimase buqu. Usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uthi unathemba lokuba iza kuqunjelwa inkqubo ejongene nokulawulwa komasipala lungaphelanga ulawulo lwalorhulumente uphetheyo. Ephendula imibuzo yeParlamente kwaMashatile uthi isenokungasetyenziswa le nkqubo ukuba kukho isidingo sokubakho korhulumente ubambiswano emva konyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. uMashatile ebezokuphendula imibuzo kule ndlu yowiso-mthetho waze waxinwa ngeenzame zikarhulumente zokuzama ukuzisa uzinzo koomasipala abaphantsi kolawulo lwentsebenziswano. We want to urge all political parties as agreed so that we can then consolidate that report, prepare it, submit to Parliament before the end of this term. Usekela mongameli uphinde wabuzwa kuba le nkqubo eza kulawula orhulumente bentsebenziswano iza kusebenza kurhulumente bamaphondo kwaye nakundlunkulu emva konyulo lakulo nyaka uzayo kusini na. My concern is that we are unlikely to find an agreement and amendments and legislation in time for the local and national, the provincial and national election that will be next year. There was also concern whether you want to rush the framework because you anticipate that elections in 2024, there will be a need for coalition. And we kept saying not necessarily. Already a reality on the ground in municipalities where this framework is needed. Iindaba zesiABC Dingubulelani Philip eParlamente. Kwalapha izindabeni ibekwe kwikhaya lokugqibela ifolosi yamaZulu FC ubonga inkosi Ntuli kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Inqaku lokuqala sithe usosibajikelelwe inzi umnumzana Fikile Mbalula umangalele usomashishini umthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etshele umnumzana Mbalula kunye nabaphathiswa abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise abaphathiswa ngowezimali uEnoch Godongwana wezabasebenzi uThula Sixesi nowemfundo ephakamileyo uGqr Blindzimande. Umbutho omtsha wezopolitiko iRise Mzansi uqinisekile ngokuzalisekisa ukuthunywa kwawo ngabantu. Lo mbutho ubungena umzini omzi kwingingqi Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni ukhuthaza abavoti babholisele uvoto. Inkokheli yeRise Mzansi umnumzana Songezo Zibi ibongoze abahlali ukuba bazikisise ukucinga phambi kokuvota kunyaka ozayo. Ukuba abantu bayikhumbule into kokubana idemocracy yeyethu singabantu ayo democracy ye-political parties. Into esibaxelela yona ke ngoRise Mzansi kukuba kufuneka ibe ngabantu abatshoyo kuba kufuneka bezintoni eziphambili ezixoxa eParlamente nasebhisho kwilegislature. Kusengumngeni omkhulu kufikelele kube nezindlu kuluntu lwasemaphandleni eMpuma Koloni ingakumbi emva kwenhlekele zendalo. Iintsapho ezimbini phantsi komasipala waseMbhashe zicela ungenelelo lukarhulumente emva kokuba izindlu zazo zadilika ngenxa yezanjonjo zemvula. Olunye usapho olumalunga li-11 luhlala kwindlu yodaka engekho mgangathweni logama olunye luhlala eTyotyombe. Aba bantu badala ababini uMxhafele Matshini oneminyaka engama-65 kunye noNomsibe Anise oneminyaka engama-58 bathi urhulumente uyasilela ngakwiintsapho zabo. Yomibini le mizi ingamaxhoba entlekele kwaye sekuyiminyaka engafumani ncedo. Zazimbini zawiswa imvula. Akwabikho ke ngoku ntoni ke ngoku ngobona wathe ndinsinyela. Ndihambe ke ndizigqatse emizini ndisalusa. Azalusa ndithe sawufumana kwami impeki ngoku ndakhala umkhukhu uba mandibe nendawo emawuhlala. Kuward 18 amalungu osapho ali-11 akwaHanise ahlala kwindlu yodaka enethayo. Olusapho luxhomekeke kwimali yesibonelelo sikarhulumente. Ndifundisa ke ngobunzima uba ndifumene iqamba ngaloo mali. Nango sidladla isihlangu sakhe akanasihlangu. Ngoba kaloku imali endiyifumana ndifuna iqamba.
Uceba kaWard 18 uthi ebengenalo ulwazi ngalomba kodwa uza kuzama ukukhawulelana nolusapho. Ngenxa seyifiki lapha kum ngoku and ndive nento ba nenani labantu abahleli kule ndlu ishiyekileyo kulamsi ndizawuya phaya ndiyojonga imeko ndandule ke ngoku uphinde ndenze isicelo kubantu abanosinceda ukuncedisana nemeko kulamsi. Abanye abahlali kulo masipala bamemelela ukuba basuswe basiwe kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo ngenxa yokungaziswa kwenkonzo. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba zeSABC eXhorha. Ifolosi yamaZulu FC ubonga inkosi Ntuli ibekwe kwikhaya lokugqibela. uNtuli ulandule eli kwisibhedlela saseMgungundlovu emva kwedaba elifutshane nesifo somhlaza. Inkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjelwe eCliffdale kwintshona yeTheku. Kwikhondo lakhe leminyaka elishumi uNtuli ufaka amanqaku ayi-73 kwimidlalo yePSL 830. Inkonzo yomngcwabo ebinomunyu kuphelezelwa umgadli wosuthu ongasekho uBonkosi Ntuli. Ubulewe isifo somdlavuza wamaphaphu. Uhambe emhlabeni ingakapheli nenyanga ezimbili ecacelwe isikhulu seqembu lakhe amaZulu uSinenjabulo Mazungu Ntuli. Umndeni wakhe usathuthumele. Ngithi kunina ke bafana ningafi olwembiza ngohamba kabonga. Ubonga usayosebenzela amaZulu. Usayosebenzela ikhaya lakwabo. Iqembu amaZulu FC nabalandeli bathi baqhemeke engeqhwa Ntwala. The soccer fraternity lost another shining star before its brightness could reach full potential and full capacity. Ebesazi ukuthi mangabe ngahambi kahle teamini uma ucoacheka wafaka izofika ishintshe game mhlawumbe amfaka ngo75 minutes 80 minutes afika ishintshe game akora amagoli. Iqembu lakhe lithi lifuna ukumhlonipha ngokunqoba iCarling Cup because we're going to win it for Ubongi. When we win this, let's take it to Cattle Ridge for Ubongi chance, because this is what he would have liked. uNtuli ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, izingane ezine nabazali. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Usapho nabahlobo bahloniphe imvume engasekho yoMagaranzedi. Usoleke phezulu kwisibhedlela eChris Hani Baragwana Soweto. uMagaranzedi ube engomnye wesibini sabaculi esibengu Ndaba mlonyeni ingakumbi ngeminyaka ye80s ne90s. iMark Alex wazalelwa eDeep Kloof eSoweto wathiywa njengoThebukgo Marcellus Rantzeli. Badibana nomntakwabo uAlex ngokusungula iqela lesibini somculo iMark Alex litshone emini kusapho ngokuyibeka kwakhe inqawe. He recovered, not I can't say fully, he recovered as much as he could up until last week, 2 weeks ago, 25th, when he was actually admitted to hospital again from high blood pressure, and his brain, there was a lot of pressure in his brain. Kube ngokuhlwa kwangolesithathu izolo kwisibhedlela iChris Hani Baragwana eSoweto ukugaleleka kweqeliku ukufa kobeneminyaka engama-58 kumthabatha ngesifo sokudumba kwengqondo ibrain aneurysm kabla makhumsha. Njengoba inxalenye yeMark Alex bahlaba bekhangele ngokushicilela ingoma ethi Quick Quick neyaba indumasi ngokunkqenkqeza phambili kwiitshathi zomculo waseMzantsi ngoJuni ka-1989. Ikwangabo abangqinwa ngokuthwajize njengabaphuma izandla kwimvumi eziqale ngefuthe kumawonga eOKTV ngo-1998. Ukanti ingoma yabo ethi Heartbreaking Love yaba semanqwanqweni kwiitshathi zesikhululo i5 FM neMetro FM. Benqongophela abahlobo bavakalise ukulahlekelwa kwicandelo lomculo ilenkwenkwezi ekhabibhekile. We will remember the energy that they brought into the music industry. We will remember the star power that they had. And I think for me it was a shock when I received a call this morning, and my day has been havoc. Usapho lukaMark limkhumbule ngokwenene njengotata umntakwe nonyana obesisitiya esiyokozela iziqhamo zothando. Bekwathi ungawumzila uzinzileyo awushiyileyo ungaze uthi shwaka.
Kwikhasi lethu lezobuchwepheshe siqwalasela indlela ubuchwepheshe obunokunceda ngayo abafundi ukuchophela imviwo. Apha estudio sinayo intatheli yethu Sandile Hlangane njengesiqhelo zakusixelela banzi. Mkhathi siyakwamkela. Khawutsho yintoni indima engadlalwa bubuchwepheshe ikakhulu kubafundi ngelixesha lemviwo? Kulapho siyibona khona i-technology phele uba iyayidlala kakhulu indima ngakumbi kwi-education. Noba ukweliphi iphondo apha eSouth Africa, imviwo okanye iphepha le-matric naliphina ibanga ziyafana. Uyakwazi ukuconnecta nabanye abafundi kwezinye provinces, lento kuthiwa yi-peer interaction. Okwesibini siyakwazi ucreate ii-groups okanye i-study groups sikwazi ufunda kunye noba undawoni na, as long as nidibana kwi-technology okanye nidibana kwi-social media okanye kwii-apps ezifana nale sithetha ngayo namhlanje. Abantu ke bazawukhumbula ukubana bakhona abazali abanemali ibhele abakwaziyo uqasha aba bantu sithi zii-private tutors, but singabanye abazali sikwazi ufikelela ekutheni siqasha aba bantu. Yiyo loo nto ke abafana ababini balapha eRhawutini baze necebo lokokuba benze le app kuba bebesokola kwizifundo zabo ze-mathematics nezinye izifundo, bathi ke mabaze neli cebo. Le app ke bayicreatileyo yeyokuba incede abafundi nabeliphina ibanga okokuba babuze nawuphina umbuzo abafuna ukubuza. Isenokwenzeka yi-homework okanye zezimviwo abanye abafundi sebeziqalile, abanye abafundi abasezawuziqala. Kwakule app ke ikwakhuthaza lento ndithetha ngayo ukuthi yi-peer to peer education okanye ezi study groups bendithetha ngazo ukuthi bayakwazi ukuzenza study groups. Okugqibela ke le app lena ayifumaneki ku-Google Play njengezinye app okwangoku, ifumaneka ku-WhatsApp. So into yenzayo wena ufaka inamba yale app ngokungathi useva inamba yeqabane lakho okanye yetshomi yakho. Iyawuthi ke wakuyiseva le namba lena ivele njenge-app njengokuba uyibona mbukeli ihamba etelevision yakho uqala uyisebenzisa. Ngabafundi abangakanani iminyaka ababenzele app? Abafundi omnye wabo una 14 years zii-brothers, owesibini una 10 years. Lento benditsho ndisithi ke utata wabo ubukhulu becala uhlala engekanye akanalo ithuba lokokuba makahlale phantsi nabo ababonise izifundo, ngoba uzawukhumbula ukuthi ezinye ii-homeworks siyafuneka okanye siyadingeka singabazali ukuthi sihlale nabantwana. Bathi ke ngenxa yoba utata engenalo ixesha esebenza ubukhulu becala, masize nale app izawuba ngumzali, izawuba ngutishara kuthi. Yiyo ke le app siyibona namhlanje. So nomfundi weliphina ibanga uyakwazi uyisebenzisa le app ayibuze naye nawuphina umbuzo, ngoba isebenza into kuthiwa yi-AI ukuphendula lo mibuzo yabo abafundi. Wow, kwanda kwaliwa ngumthakathi Mqadi. Inkosi kakhulu. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs neOrlando Pirates zithemba ukuba impumelelo yazo kwimidlalo yaphakathi evekini iza kuvuselela idabi lokulwela intshinga ye-DStv Premiership kule season. Abaxolofane baseSoweto baza kunquzulana kumdlalo ojongwe ngabomvu kwibala i-FNB eSoweto ngejikana ke ngomgqibelo. Umakhumalo uthi aziphakula inyosi izulu lisizisa, ungathi zake zaye kwazityebe kangaka. Lumka yezimvula ezangomzo ziza ngesizulu ngo-19. Debulele kumafumo lweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu sabonto bahlaba umhlaba kwindawo ezininzi zelizwe, kodwa ke kwimimandla ekumntla mpuma welizwe sabonto balithekholele ngamafu ekhona ke nala 30% wamathuba emvula phaya KwaZulu Natal empumalanga kuya kuthi gapha kwendawo eze kwimpuma yaseLimpopo. Ngomso ke mbukeli sabonto busekhona la 30% wamathuba emvula olulindelekileyo phaya kompumalanga ukuya kuqhinda phaya kopulukwane nezibhaxu zenkungu zisalindelekile kanjalo phaya kwelaphondo
amaqondo ukwehlela ke kwiindawo ezifana phaa KwaZulu Natal ngokunjalo nakwindawo ezikumntla mpuma waphaya eMpuma Koloni. Akho kwamvula zilindelekileyo kwezinye iindawo kodwa ke uyabongoza into buqaphele kaloku la mozulu enomoya nefudumeleyo nenokudala ke imililo yamadlelo phaya eNtshona Koloni ngokunjalo nakwela phondo lase Northern Cape. Masijonge into yoba wona amaqondo wethu aphantsi asibeka phina. Ndingatshombukeli ndithi noko izulu lihle kwiindawo ezisentshona, amaqondo abetha phaya ku-15 degrees Celsius eKapa Lodumo ngokunjalo nasevostile ziyathathise ngo-19 eFredendal, fudumele ngo-22 eUppington ngelixa silindele isibhozo phaya eRhafu eKaladokhwe ngokunjalo naseMonti. Ngomsombukeli kufudumele kakhulu kwiindawo ezikwintshona yelizwe, amaqondo abetha phaya ko-38 ukuba ke wena useCalvinia, 37 ofudumeleyo evostile, kanti ke kwiindawo ezifana nase-Alexander Bay sibona u-23 eGqeberha ngo-26 omhle ze ibe ngo-33 phaya eKomani, fudumele kakhulu ngo-38 eRhafu ngokunjalo naseKaladokhwe kodwa kamaqondo afudumele kakuhle phaya kwindawo ezifana nakoBethlehem nalapho ebetha ku-29, 33 olindelekileyo liphalale ngelixa ke phaya koMusina silindele u-28. Kamnandi mawethu.